Bonswar e byenveni pour swiv sa enn progranm News Extra avek mwan. Dan bann size, i ekspekte annan serten travay lagrandisman e lezot amelyorasyon lo landfill Providence pandan bann lannen ki pe vini. Sa i apre ki gouvernman in fer prosedir pour en loan avek Labank Mondyal. Bann kontrakter netwayaz ek lanbelisman ki travay avek Minister Ledikasyon, Minister Lasante ek Lazans Netwayaz e Zesyon Salte, LWMA, pou aprezan bezwen swiv serten formasyon parmi lezot nouvote pour zot kalifye pour nouvo kontra ki pou al lo tender byento. Me pour konmanse, i annan amelyorasyon dan grad Sesel sorti kot Fitch Rating, sorti lo BB minus stab pour vin BB minus pozitiv. Minister responsab pour Finans i dir ki sa i montre progre kontinyel ki pei pe fer, sirtou depi pandemi COVID-19. Sesel in vwar amelyorasyon dan dernyen Fitch Rating ki'n sorti semenn pase. Sa grad i sorti lo BB minus stab pour vin BB minus pozitiv. Minister responsab pour Finans i dir ki sa i demontre ki pei pe kontinyen progrese an term ekonomik e ki bann travay kontinyel ki gouvernman pe fer pe raport fri. Sa revizyon sorti stab pour vin pozitiv i osi montre ki bann diferan polisi fiskal e moneter ki gouvernman ek Labank Santral in adopte apre pandemi COVID-19 pour relans nou lekonomi pe marse. Malgre bokou lensertitid global ek bann sok eksteryer ki annan serten lenpak negativ lo nou lekonomi, gouvernman toudmenm in adopte en polisi fiskal ki tre pridan pour asir lavenir finansyel nou pei. Sa bann menm polisi pe asire ki det pei pe desann, in vin pli soutenab e lo en trazektwar pour atenir nou target ki 50% par 2030. Pour lannen 2023, nou'n atenir en performans fiskal primer 1.8% nou prodwi domestik brit. Nou det in desann pour ariv 60.1% nou prodwi domestik brit. Nou'n nobou amelyor nou profil det domestik, kot nou pe pran plis bann det dan form bann bond ki pli lonterm, e sa i fer nou det vin pli afordab e redwir nou bann refinancing risk. Sekter tourizm pe kontinyen spearhead nou lekonomi, kot an 2023, tourism arrival in mont par 5.7% e tourism earning in mont par 5.8% konpare avek lannen 2022. Nou pe kontinyen entansifye zefor pour transform e diversifye nou lekonomi, sirtou par envestir plis dan lenfrastriktir ki pou ede anmenn plis devlopman, pour atrakte envestiser, pour fer plis devlopman e ki an rezilta nou lekonomi i agrandi. An 2023, lekonomi in agrandi par apepre 3.2% e dan mwayen term nou pe prevwar en krwasans an mwayenn 3.5%. Fitch in osi rekonnet nou bann performans, nou bann bon performans anba progranm ki nou annan avek IMF, kot nou bann target i on track. Pour nou mentenir e upgrade nou rating, nou bezwen pe kontinyelman improve nou bann performans fiskal, kot nou kontinyelman rikord en sirplis fiskal, e sa pou asire ki nou pou kapab finans repeyman nou bann det. Nou pou osi bezwen pe kontinyelman strengthen nou polisi makroekonomik, kot nou build nou rezilyans anver bann sok eksteryer. En tel rating pa zis benefisye gouvernman letan pe pran bann pret, me i osi ed sekter prive letan zot bezwen pret larzan avek bann lenstitisyon finansyel, akoz i montre stabilite ekonomik e osi politik dan lekonomi Sesel. Pour nou upgrade, nou det pou bezwen apepre 52.2% pour li vin pli favorab kot envestiser petet pou annan plis sa konfidans. Me par kont, nou lo en bon trazektwar. Parey pour sa lannen pase, nou ti pe ekspekte fini nou det 64% e nou'n fini avek 60.1%. E nou lo trazektwar pour nou ariv 50% by 2030, nou lo sa right path. Envestiser pa pou get zis ou creditworthiness, i pou get the political stability dan pei letan i vin fer lenvestisman. E Fitch Rating in rekonnet ki Sesel nou annan political stability, e sa i en fakter kle ki envestiser i servi letan pe vin envestir dan pei. E osi lefe ki nou pe fer bokou lenvestisman dan lenfrastriktir, sa i ede pour nou kree lespas, pour nou kree the right infrastructure ki ankouraz envestiser vin Sesel, akoz nou pe facilitate biznes pour lenfrastriktir ki anmenmtan i fer biznes vin agrandi. Zot in get plizoumwen nou performans fiskal 2023, ki par egzanp, dan Bidze nou ti pe prevwar nou pou break even, nou ti prevwar nou pou break even, kot nou ti pou fer en small deficit, me nou'n sirmont sa, kot nou'n fer en sirplis ase signifikan an 2023, 1.8%. E osi parey, lezot sekter lekonomi in outperform nou lekspektasyon. Par egzanp, even nou growth in agrandi, e parey FDG in dir, even rezerv osi in ogmante. Malgre i annan prodwi ki'n ogmante, me selman ou pa'n war nou'n al, nou bezwen borrow plis pour nou meet nou bann depans, kot ou war i annan kontrol in ganny fer lo depans pour nou mentenir nou polisi fiskal. So, i annan lenpak, me selman lenpak ki'n ganny contain baze lo bann diferan polisi ki'n ganny met an plas. Nou bezwen even mazin lenpak le 7 Desanm osi ki'n annan lo sekter prive. So, tousala i pa'n ganny take an kont dan sa rating, me selman i pou in the next rating pour nou gete ki lenpak even le 7 Desanm in annan sirtou avek bann sekter endistriyel lo zone Providence. So, me selman pour le moman, baze lo nou prozeksyon fiskal, nou ankor pe mentenir sa ki nou ti anonse letan nou ti prezant Bidze 2024. Ler Fitch i fer son assessment pour li assess nivo sovereign rating pei, i pran kont bann devlopman ki'n arive, me i pran osi devlopman bann lekspektasyon, akoz zot fer forecast osi, zot pran kont bann, sanmenm sa ki donn ou eleman outlook osi dan rating, ki baze ler zot assess la an se moman, even ler zot get bann defi ki devan nou, zot war pour dir Sesel, zot konfortab ek sa rating ki zot in donn Sesel a se moman. Selman vre i kapab sanze akoz lemonn i dinamik, me selman sa current rating i pran konsiderasyon eleman devan, forward looking ladan. Pei in kontinyen kapab zener ase deviz pour siport son lekonomi. Pour lannen sa, prensipalman, sa i annan pour fer avek performans sekter tourizm ki'n reste pozitiv. Pour lannen 2023, nou'n war en logmantasyon 5.7% dan lakantite viziter ki'n debark Sesel. E estimasyon se, an term deviz etranzer, sa kantite deviz ki sekter tourizm in kontribye pour lekonomi, sa in ogmant par 5.8% si nou konpar sa avek lannen 2022. E sa sitiasyon dan marse deviz in osi ede siport nivo rezerv pei, kot nou'n vwar en logmantasyon sorti 639 milyon dolar dan lannen 2022, sa lafen 2022, pour vin 682 milyon dolar pour lannen 2023. Fitch in osi pran kont lekspektasyon lo nivo rezerv pei, e sa i an term lakantite lenportasyon ki nivo rezerv i kapab kouver. E dapre lestimasyon, se omwen 3 mwan lenportasyon rezerv pei pou kapab kouver, ki en keksoz pozitiv pour en pei ki depan bokou lo lenportasyon. Sa sitiasyon nivo rezerv pei, nivo performans eksteryer, i en lefe pozitiv si nou mezir li an term, parey nou dir, current account deficit, ki mezir pozisyon pei ler nou konpar avek tou tranzaksyon an term peyman ki pei Sesel i fer avek lemonn eksteryer. Si nou mezir sa an term GDP, sa pozisyon, malgre in reste an defisit akoz pei i kontinyen depan bokou lo lenportasyon, me sa defisit in redwir an 2023, si nou konpar li avek 2022, prensipalman akoz nivo eksteryer pei in monte, prensipalman akoz nivo rezerv in monte. Gouvernman in osi lans en nouvo bond pour premye kar sa lannen, lavaler 85 milyon roupi avek en dirasyon 5 an. Gouvernman in deside depi 2 an pase ki nou bezwen lengthen maturity nou domestic debt profile, e pour fer sa nou bezwen redwir kantite bann short term instrument nou servi, ki nou ti pe servi bann treasury bills. I annan trwa short term treasury bills, enn 91 zour, enn 182 zour, e lot 365 zour. E nou focus en pe plis lo long term instruments, which are bond. E tou le kar lannen, gouvernman i issue en treasury bond, e pour sa voyaz la, dan Q1, nou pe issue en bond 5 an pour en lavaler 85 milyon, E sa bond i donn en coupon rate lentere 5% semi-annually. E sa pou ed nou profil domestic debt. E sa i parey nou'n highlight previously, Fitch Rating i ed nou dan bann laspe koumsa kot ou debt profil i pli soutenab. Gouvernman i pli kapab afford pou pey en bond over 5 years ki si bann instrument ki mature shorter term, ou bezwen repred larzan pou repey sa ki ou pe borrow. Tandis ler ou annan longer term, ou ganny ase letan pou save pou ou kapab fer repeyman. So sa i part of nou stratezi ki nou'n adopte. E nou pou kontinyen issue treasury bonds on a quarterly basis, e at the end of each quarter nou enform marse, lenvestiser, kan nou pou issue the bond. Sa 85 milyon roupi i vin part of depans gouvernman ki al dan nou kont gouvernman. Parey ou okouran, ler gouvernman i fer en bidze, gouvernman i kapab dir ou vre i pe al depans 11 bilyon roupi dan bidze. Me i pa vedir ki gouvernman i annan 11 bilyon roupi pe asize dan son kont. Gouvernman i bezwen anmas larzan. Larzan i vin par reveni. Reveni bann taxpayers pou pey at the end of the month. Be in the meantime, ler ou pa ankor ganny sa larzan, ou bezwen larzan. Sa larzan, wi, pou antre, selman i pa vedir ki nou annan sa larzan aktyel dan nou kont. So, sanmenm sa nou servi bann lenstriman ki nou pret larzan, e anmezir ki larzan i antre, nou save pou nou repey sa bann lenstriman. I koumsa preski tou pei i mars koumsa, i parey en endividi. Osi ou bezwen aste en keksoz, en loto, en lakaz pou fer, ou pou napa sa larzan dan ou kont. Selman ou konnen ler ou pou travay, ou pou ganny sa larzan, reveni pou antre, e ou borrow, apre anmezir ki larzan i antre, ou repeye, i mars zis parey. Sa bond in ouver, auction window in ouver Lendi, e i pou fermen Lendi le 25, 8h30 bomaten. So, ou kapab al lo website Labank Santral, download sa form, fer ou laplikasyon. Mannyer i marse konmela, nou les marse desid pri, konbyen zot war sa bond i valer. So, nou pe fer open market, kot nou fer en bidding system, konpetisyon. Kot la bann labank, lenstitisyon finansyel, zot bid, e bann endividyel, zot aksepte the price ki the bidders i come up with. So, sa i donn nou sa loportinite pou dekouver marse, dekouver pri marse, dan plas nou enpoz en pri lo marse. So, marse zot determin sa pri, e sa i ed nou ganny en bon yield curve ki fer li pli impartial. Gouvernman Sesel i ekspekte ganny en loan 5 milyon dolar avek Labank Mondyal ki pou servi pou finans en proze zesyon salte dan pei. Enn bann pli gran konponan sa proze i lagrandisman landfill aktyel, an kontan lezot amelyorasyon, e osi lanfaz lo resiklaz. Gouvernman, enn son bann priyorite se pou vreman adres sa konsern lo kote zesyon salte dan pei. Sa proze, gouvernman in apros Labank Mondyal, kot nou'n demann lasistans atraver en loan ki pei i sipoze gannyen, kot en proze ki sipoze pou dire pou 5 an, lo kote ki mannyer pou nou amelyor zesyon salte dan en fason pli entegre dan pei. Nou ankor still dan staz konsiltasyon avek sa labank e proze sipoze ganny aprouve pandan milye lannen. Parti prosedir se pou ki i annan konsiltasyon avek piblik e osi avek nou bann partners ki involve dan sa sekter li menm. Zis pou fer zot rapel ki sa proze i pou ganny enplimante laplipar parti par Lazans Zesyon Salte, LWMA, me anba osi sipervizyon Minister responsab pou lanvironnman. Nou parti proze i osi annan sa ki nou apel en stakeholder engagement plan, vedir la kot nou bann partner, nou bann stakeholders, sirtou lo kote prive, nou pe targete en pe pou antre. Nou pou annan bann rankont ki nou pou fer avek bann stakeholders. La, rankont i konpri en rankont piblik ki nou pou fer. Apre, enn avek nou bann stakeholders, parey bann kontrakter, bann minister, bann departman, lazans, bann ki en pe pli involved dan sa domenn. Proze pou annan trwa konponan an zeneral. En konponan ki pou enkli amelyor lenfrastriktir, sirtou kot landfill. Sa i pou en konponan design, build and operate. Deputy ava donn plis lenformasyon lo bann konponan. Apre, dezyenm konponan se pou improve circularity. Vedir ki mannyer nou pou kapab maximize resours, salte konman en resours, pour ki nou kapab ganny en pti pe plis benefis ladan. E trwazyenm konponan i en konponan project management, vedir ki mannyer pou manage sa proze pandan sa dele letan, ki bann konponan project management e lekel ki pou manage li. Sa proze li menm i benefisye direkteman pep Sesel, pei, me selman an term zestyon salte. E ki nou pe war, parey nou tou dimoun pou kapab agree, landfill, nou zet salte Providence landfill e landfill pe plen. E alor nou bezwen rod fason pour nou amelyor sa sitiasyon. An menm tan nou rod bann alternativ ki nou pou fer ek sa salte, akoz nou pa kapab zis kontinyen zet salte konman sa dernyen mezir, ler nou pe koz nou waste management. Alor sa proze li, i pou fer ki anba sa design, build and operate, si nou ganny sa, nou ganny asiste avek Labank Mondyal, nou pou annan en konponan kot nou bezwen annan en laspe konstriksyon, e ladan i annan diferan, i annan prosedir tender ki pou ganny fer, e pou ganny tou leksplikasyon pou ganny donnen a sa moman. Kot nou lide par deryer sa, e son bi se nou bezwen increase the capacity of the landfill. Pour le moman la, pandan ki annan serten lezot desizyon gouvernman pou pran lo kote zestyon salte. E avek sa, i pou annan bann konponan kot pou annan bann zofisye ki pou ganny anmennen atraver sa proze World Bank, bann spesyalis dan sa sekter li menm li ki pou ed nou fer sa. E an menm tan, i annan bann lezot capacity building and training ki pou ganny fer lokalman pour nou bann zofisye kot lazans menm, me selman an menm tan dan sa domenn waste management, i annan bann lezot akter osi. Anba sa progranm, sa proze, nou osi vwar ki nou bezwen fer de sesyon kot nou bezwen angaz nou, ganny en diskisyon, apros manm piblik, enn, ki pou afekte direkteman avek sa proze, sa i prensipalman dan rezyon Cascade, Providence, ek Providence. E an menm tan, i annan en lot laspe proze ki nou involve bann dimoun ki angaze dan salte li menm, bann redeem centres, bann waste contractors, bann dimoun ki anmas pet, ki dan sa biznes ramas pet, pour sa, konman zot lavi, zot rannman lavi. E nou bezwen angaz zot pour nou kapab etabli e fer tou dimoun konnen ki pe pase. I pou annan serten disruptions ki pou annan dan sa prosesis, me selman nou bezwen fer sir ki nou dimoun i okouran ki pe pase, lo tou laspe, e etabli bann timelines, konmkwa dimoun i konnen ki pe, bann progre sa proze. Meeting pou ganny fer next week e sa pou ganny anonse. Sa de meeting kot nou angaz nou avek dimoun ki afekte oubyen bann group, akter ki ganny afekte, bann biznes, et cetera. I en rekomandasyon atraver, sorti kot Labank Mondyal pour ki sa proze i kapab ganny aprouve. E alor, se sa ki nou'n ariv la ozordi pour nou eksplik manm piblik enn, apre nou pas dan son lot letap. Sonm ki nou'n demande se 5 milyon dolar. E sa larzan, sa total ki nou'n demande, i en sonm ki nou'n kalkil li pour ki i kapab kouver sa proze dan son trwa konponan ki'n mansyonnen. E sa i sa konstriksyon li menm li, sa laspe training, capacity building, project management. I annan de landfill Providence obor Camarade, e nou travay se pour amelyor sa landfill, enn, pour bann kliyan ler i vini, i vin zet salte, de, redwir, e as much as possible, sey elimin bann lezot risk, e sa i, par egzanp, dife, oubyen kontrol, annan meyer kontrol, annan bann mezir kontrol nou kapab mete pour detekte bann problenm ki kapab leve. Organiz en pti pe landfill en pti pe pli byen, an menm tan, adopte bann nouvo teknik ki fer ki nou kapab improve, nou kapab adopte bann nouvo teknik ki fer ki sa landfill i kapab pli dire. I pa ava plen sa sitan vit. Akoz sa fason ki nou pe fer la, si nou kontinyen koumsa, nou pou napa landrwa pour nou zet salte. Alor nou bezwen travay ek sa ki nou annan la, prenan kont ki lespas i limite osi. Non, sa proze li menm li pou ede ki nou zisteman improve the capacity of the landfill existing an se moman la. E parey ou bezwen konpran, sa bann proze koumsa, i en proze ki kout en bon pe larzan. E i pa neseserman kapab ganny cater anba nou bidze, akoz nou pa kapab fer landfill en bout la, en bout lannen prosenn. Nou bezwen annan sa larzan pour nou kapab fer li konplet. E avek sanitary landfill, ler nou pe koz lo en landfill ki'n ganny sa lo son standar sanitasyon, lo sa nivo akseptab, i bezwen annan serten fason nou bezwen konstri li, i annan fason pour nou kapte sa delo ki nou apel leachate ki koule ladan, i annan serten tes nou bezwen fer, i annan serten fason pour nou kapte, record bann gas ki sa landfill i prodwi. E alor tou sa bann paramet i bezwen ganny mezire, i bezwen ganny adrese, byen zere. E alor, sa larzan ki nou pe gannyen pou ed nou, zisteman, pou amelyor sa ki egziste la, be selman an menm tan upgrade sa ki nou annan la. Parti sa larzan i pou osi finans sa dezyenm konponan, ki annan pour fer avek, akoz nou tou nou konnen ki enn bann lobzektif se ki nou anvi redwir lakantite salte ki pe antre lo landfill. So, nou anvi ki bokou plis bann lantreprener ouswa bann dimoun ki dan biznes i sey venture dan sa sekter osi. So, sanmenm sa ki i pou annan, parey Deputy pe dir, i pou annan bokou capacity building, i pou annan bokou bann sesyon lenformasyon, kot bann dimoun pou ganny ankouraze, sirtou bann madanm pou antre dan sa sekter. Zis pour fer resorti osi ki nou'n deza fini met de dokiman lo nou website. Sa i form parti bann rekomandasyon ki nou bezwen fer. Sa i en stakeholder engagement plan, apre i en stakeholder, en social and environment commitment plan. Vedir sa de konponan i donn en pe plis lenformasyon bann stakeholders, ki bann aktivite ki pou annan, ki sipoze annan, ki mannyer, si zot ganny afekte, ki bann rekour ki zot pou kapab annan anba proze, e osi en pe timeline, e osi lekel ki responsab parey pour bann diferan aktivite. Zisteman, nou pe fer sa premye pa la, se nou bezwen angaz nou ek bann dimoun ki direkteman servi landfill, ki oubyen apre direkteman ganny afekte, dan bann rezidan, dan bann landrwa, bann biznes, etsetera. Se pour met zot okouran ki pe pase, e an menm tan nou pou travay ek zot pli tar, ler, akoz nou bezwen esper loan ganny aprouve. Selman i annan bann demars nou kapab fer la an se moman pour met sa lenformasyon la deor, met nou lide deor, ganny en pti pe zot komanter, ganny en pti pe zot input i enportan. E nou travay koumsa, an konsiltasyon. Ler sa proze pou on, definitivman nou pou bezwen kontinyen, dimoun, salte i kontinyen ganny prodwi, nou pou bezwen rod en landrwa, sit alternativ, en lot fason, en lot akse semen petet pour nou al zet sa salte. E sa i nou bezwen travay par faz. Landfill, ler pour sa proze pou ganny enplimante, i pou ganny enplimante par diferan faz pandan son time frame, e alor nou bezwen travay avek sa. An se ki konsern landfill Anse Royale, landfill Anse Royale in ganny dezinyen pour li, pour salte vit, laglas konmsi, apre hazardous waste, asbestos, e sa i ganny prepare, i annan son prosedir ki nou fer, apre i ganny antere. Alor, i annan sa, landfill pe ganny servi an se moman dan son totalite, e pour sa de salte, sa de group salte. Sa semenn, bann kontrakter e bann ki annan potansyel pou osi fer netwayaz dan Minister Ledikasyon, Minister Lasante, e osi fer netwayaz ek lanbelisman pour Lazans Netwayaz ek Zesyon Salte, LWMA, in ganny sans pour asiste en seri miting sansibilizasyon lo sa bann kontra netwayaz. Se seksyon sipor teknik dan Departman Finans ki pe organiz sa bann rankont ansanm avek bann antite konsernen. Gouvernman i rod bann servis netwayaz pour bann serten antite atraver en prosedir tender. E parey nou ti war 2016, ti annan en seri aktivite, 2016 a 2019, ti annan en seri progranm sansibilizasyon, meeting ti ganny fer pour nou kapab eksplike, pour gouvernman kapab eksplike ki mannyer sa tender kordinen ki group ansanm trwa a kat minister, antite, pour zot vin ansanm, pour zot kapab tender. E sa letan in pase, kontra in fini, e i annan kontra pe al fini osi, e in ariv sa letan pour nou refer ankor sa legzersis kordinen, tender kordinen, pour nou kapab rod dimoun pour netwaye, rod kontrakter pour netwaye. E alor sa bann seri meeting ki zot in war ganny pibliye, se zisteman sa premye prosedir, sa premye bann diferan letap pour ganny fer sa tender, pour ganny kontrakter pour netwaye. E sa, par lefet ki en tender ki kordinen, ki group Minister Ledikasyon, Minister Lasante, ek Public Health Authority, egalman Landscape and Waste Management Agency, sa i ganny fer par Minister Finans anba son seksyon TSS, Technical Support Section. E alor, atraver sa bann seri meeting, nou pe fer progranm sansibilizasyon, zisteman akoz i annan en sanzman dan prosedir, dan lafason ki nou fer. Parey dan tou aktivite, tou proze ki annan, e ler ou fer li premye fwa, la nou pe fer dezyenm fwa, i normal i annan sanzman, i normal nou amelyor kot i annan bann problenm, i normal nou entrodwir serten nouvo letap akoz letan in pase, lannen in pase, keksoz in sanze lo teren, sa group dimoun ki nou pe travay avek in pli elarzi, i annan plis bann konpetisyon, i annan plis bann lezot konsern nou bezwen fer sir sa i ganny enkli ladan. Alor i normal ki nou bezwen vin ver zisteman sa group dimoun pour nou kapab eksplike. Alor TSS in fer lanons kot in envit bann dimoun, egalman bann kontrakter ki deza dan servis, pour zot vin en meeting, zisteman pour zot konn sa bann, ganny sa bann lenformasyon e zot met zot mizazour avek devlopman. E meeting ti ganny fer depi Lendi pour kot ICCS, Lendi ti fer pour bann dimoun ki netwaye, kontrakter ki enterese pour netwaye dan Minister, dan lekol avek kot sant edikasyonnel, egalman group ki fer kot klinik, lopital, etsetera, pour Minister Lasante. Mardi ti fer pour Landscape and Waste Management, pour sa kategori ki annan pour fer avek lanbelisman ek plante, prensipalman highway, lavil, sports complex, ziska Perseverance. Apre, yer in fer pour sa konponan ki pli gro, LWMA menm, kot i kouver netwayaz semen, bus shelter, larivyer, lanmar, lans. Vandredi le 22 Mars, meeting pou fer lo Praslin, zisteman pour bann kontrakter ek bann dimoun ki enterese antre konn en pe plis lenformasyon dan netwayaz Praslin avek zabitan La Digue osi. E pou annan en sel meeting pou fer Praslin pour dimoun La Digue osi, e sa i fer kot Baha'i Centre, kot Vye Lasose ti ete, Baie Sainte Anne. E pou fer dan de group, bomaten 9h30, pe fer pour group netwayaz dan lekol ek klinik, lopital, e apremidi pe fer pour bann kategori ki kouver LWMA, parey mon'n mansyonnen, semen, ek beautification, lans, etsetera. I annan tout en seri sanzman, anmenmtan, akoz ki nou bezwen konpran, sa sekter i touzour reste enformel, e i difisil pour gouvernman kapab etabli e met an plas bann diferan mekanizm, en framework pour sa sekter. Akoz i annan en pe i anba serten license, i annan en pe pe travay zis anba rezistrasyon, i annan en pe dan en lot license oubyen lot fason i pe travay ladan. So, alor, i enportan nou netwaye e nou met o prop sa keksoz, zisteman pour nou ankadre sa bann dimoun. E avek sa nouvo fason fer, i annan tout en seri training ki zot bezwen pas ladan, capacity building pour zot, akoz alafen di zour, se en biznes. E alor nou bezwen osi ed zot pour zot mont en serten nivo konman en biznes. E alor sa progranm i form parti sa tender kordinen avan ou lans ou dan aktyelman pe vann dokiman tender ki tou dimoun pe espere, nou bezwen pas anba dan faz sansibilizasyon. E sa nou zisteman dan sa faz la, e ler nou fini sa faz sansibilizasyon kot dimoun i konnen, apre nou pou al dan progranm lezot letap, registration, vann dokiman, site visit, etsetera, ziska ler nou ganny kontrakte. Par egzanp, avan ler bann kontra ti donnen, i pa ti donn bann dimoun ki travay dan gouvernman, nou aprann ki aktyelman menm bann dimoun ki anploye pou kapab benefisye avek sa bann kontra? Sa ki mon kapab dir lo la, se ki i normal avek letan, ler nou evolye avek sitiasyon, i annan bann sanzman ki pe vini. So, alor, mon a prefere mon adres sa dan meeting, e anmenmtan TSS i pou annan en serten lenformasyon i pou pase avek medya byento, so, TSS pou kapab adres sa bann konsern. Zis mon ava demann dimoun ki toultan anvi en kontra oubyen zot pe anvi lenformasyon konsernan ki bann diferan proze netwayaz i annan, ki mannyer i marse, kan dirasyon tender, kote pe ganny fer, kote ki netwayaz i annan, lekel bann diferan minister ki kapab ofer sa servis. Sa i sezi sa loportinite, vini, vin attend sa bann meeting, e zot ava ganny lenformasyon. Nou'n ariv alafen sa enn progranm News Extra pour sa Zedi. Gard ou randevou avek nou Mardi pour lot progranm. Mersi pour ou ki'n swiv. Bonswar.